laamid ja härrad , poisssõidukud teie kõrvesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on läve lähe iganädalane podcast , mina olen siin minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . ja Allan . Te kuulate-vaatate saadet numbriga nelisada viiskümmend seitse ja palju õnne , Miki , sellepärast , et täna on lõpuks ometi käes see päev , kui me saame lahti teha uh, . Sorry , brewing'u uh, Electric Cake ja õlled ja , ja vaata , mis siin teine oli , teine oli uh, Dark humor club ma tahan eraldi välja tuua , et see õlu , mida mina käes hoian , see on üheteistvolline . ja , ja, ja see, see purgis on kümnene . palun . olles just värskelt mitteterveks saamas , siis ma tegelikult isegi ei ava seda õlu , sest okay, no. ma, ma olen füüsiliselt , ma kujutan ette , mida see minuga teha võib . Aga, ma ei ole , ma ei ole siiamaani . suur-suur , aitäh . ma ei ole siiamaani enda äh, võtme , võtmehoidjat eemaldanud , see , mis on pudeli avaja , mis on nagu , siis kui ma olin kahekümnendates , vaata , siis oli väga hea võtta taskust välja . see on ju veel see MSI <laughs> . see on MSI oma jah . ma ei mäleta , millal ma viimati kasutasin seda . see on, see on nagu jooks alkoholiga siirupi . see , see on nii lahe , et sa oled nagu ähm, arvuti , hardware'i tootja ja sa tunned oma sihtrühma mm -hmm. ja sa teed oma nagu , teed temale mürtsi võtma oh. . What a big jopp , Antonio <laughs> ! Serious magus. beer for not so serious people mm . -hmm. Mm -hmm. kas sa nüüd tunned ennast vähem uh. lõbusatena ? Uh, ei , mitte seda uh, . ma arvan , et peale seda pudelit on päris hea olla . siin ja on äh, . palju õnne teile äh, . panitsa imperial stout with bulgarian honey , estonian apples and walnuts . okei , okei . ma, ma saan aru , et, et selle aasta mängude õlut me veel sealt välja pole valinud jah . Allan , palju sina üldse mängude õllasid juua ju, ju oled saanud ? oled sa üldse mõnda saanud ? olen saanud küll ja , ma isegi olen ostnud mängutööle õlut oh, . siuke mees . eelmise , ei üle-eelmise aasta nüüdseks ei , seda IPAT olen saanud , siis see , mis sul mustas purgis oli , see kuradi S-Nessi puldi nuputõiab peale mm , -hmm. seda olen saanud . Need on siis kõik ju , et sa viimase aasta oma . ei , ei okay. nüüdseks eelmise aasta oma ei ole saanud jah ah, . Need olid isegi , ma tahaks öelda , et kõige . Mm -hmm. kes , kes tegi okay. seda , see oli ju ? mina tegin . ise Villis kodus ja siis sul on , ma olen kuulnud nendest ise pilli jäetest niimoodi , et kellelgi oli pulm ja siis oh kuule , et ära hakka õlut ostma , ma pillin kõikidele mm. külalistele . ja siis põhimõtteliselt kaheksa protsenti kõigil olid kõhud lahti pärast seda . no see on , ma olen ise ka kunagi koduõlut teinud saia , permi ja selle linnase ekstraktiga mm. . sa näed välja ka siukene , nagu sa teeks koduõlut . aga, aga , aga peab ütlema , et vist ainult ühel inimesel tõmbas kõhu , kõhu lahti yeah, . kas ol, ei, siin... no, ei, see ei olnud sina ? ei , see ei olnud mina . kas <laughs> seda ei olnud , proovis ka ainult üks inimene <laughs> <laughs> ? millegipärast mina sain seda kõige vähem . oi oh, jaa , noh siis polegi ime , et kõht lahti läinud , kui see nagu mingi natukene ainult . ei no selles mõttes , et äh, Rätsepa kingad on ka katki jah . mul , mul ei tõmmanud põhja alt ära , ma ei hakka nimetama , kellel tõmbas mm . -hmm. ta he he kuulab nagu. meie saadet <laughs> , ta on <ma> puudutatud <laughs> aga sa võid öelda ja siis Andri pärast tsenseerib ära <rõh> . kuniks selle hetkeni , kui Andri unustas . see on hea töö , nagu ikka . see on libe töö . jaa , mis ei ole libe töö , on see , et te jätate saatesse kommentaare . sel korral oli päris hea lugeda , päris mitut . Youtube'is näiteks kirjutati mitu, mitu , mitu-mitu kommentaari ja Mati Sild kaheksasada viis null neli ütles , et teil veab , et Nele viitsib teiega saates käia . kohe like , ta on nii tore . mis mõttes veab ? noh , et , et ta ei saada peal. meid perse või midagi siukest . ta on viisakas inimene <laughs> . no vot , no vot . kui me kutsume , siis ta tuleb mm . -hmm ja mitte alati , sest on, <laughs> sest on muid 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 vaja teha iga. muid asju ka mm -hmm. . eks ma saan aru , et teile väga meeldis see , et ma olin haige ja. Te ja, jah ? ei , aga ah, , aga saada oli ikka tore , sellest hoolimata . Uh, veel Youtube'is uh, , Marks , Marksiin või Marksina või kuidas iganes sa enda nime hääldad , neile on saates automaatne like , mitte et mulle Sten ja Komperi vähem sümpaatsed oleks , aga noh uh, , come on gentlemen'id . mille peale ma, ma esialgu lugesin , et come on pelmeenid <laughs> . <laughs> ma juba kujutan ette , et järgmisel nädalal podcast tuleb , tuleb ainult naised mm . -hmm ma no mäletan , siis kui Sandra käis , siis sai küll mingit äh, siukest väga seinast seina kommentaare mm. . jumal seda teab jah . no , roosa banaanika sai ainult ühes suunas kommentaare . banaani suunas või ? ei , et ärge rohkem kutsuge . ei tea , kas me kuulasime seda . Ja me enne kuulanud oleme . UHD Fredi Est ütles , et head uut aastat , ikka vaatame , kuid mitte alati esimesel päeval , kui uus video välja tuleb , see oli siis vastus küsimusele , kes meid vaatab mm . ja -hmm. see oli siis vastus sellele eelmise saate kommentaarile mm . -hmm. vaatajad kommenteerisid . ja ei , aga väga tore . parem hilja kui mitte kunagi mm , -hmm. tähtis on see , et vaatate , mitte see , et millal . ning . Uural kaheksa , kaheksa , kaheksa , neli , kas olete kuulnud mängust Gods sworn , kus saad Balti paganana võidelda ristiusu vastu ? kusjuures ma guugeldasin seda mängu , tundus päris lahe mm. . no näed siis , nüüd oleme kõik kuulnud sellest . nüüd on fakt , nüüd , nüüd meil on pandud fakti ette ja Discordis jutlustaja X , meie suur toetaja , ehk hea aasta alguse kuulamine oli . rohkem nelet palun või keda iganes muud naissoa esindajat eh, . tahaks lubada , et kui saate Laura Valki saatesse , siis ohverdaks oma kuupalga , aga ma igaks juhuks ei lõpeta lauset , hea kuulamine oli mm . -hmm kusjuures ma hakkasin mõtlema selle peale , et Laura Valgi tund aega seda massaaži oli mingi kolmsada viiskümmend euri või midagi siukest onju . ja noh , teades , mis nagu Eesti miinimumpalk on , siis noh jutustajaks suur toetajana ei tundu miinimumpalka saaja ja tegelikult nagu kaheksatunniks Laura Valk , et lähed tema juurde massaaži tegema ja siis nii muuseas mul on mikrofon kaasas , teeme saadet . et nagu see oleks nagu eos võit minu meelest nagu , et sa lükkad nagu viiskümmend protsenti sisse võtad , võtad sada protsenti välja mm . -hmm. Mm -hmm ei no see on hea , see on väga hea idee . siuke järjekordne eraldi . kas sa Laura, Laura Valgu seksikohvi oled ka juba proovinud eee... ? või mm, sa kuulad sellest esimest korda ? mis asi see on ? see on seksikohv . kas see on see , mida sa jood seksimise ajal ei. või pärast seksimist või ? või seksid selle kohviga või ? ei , sa jood seda . aa okei . ja siis , mis sa siis teed ? ma ei en... tea , mis siis juhtub , ma ei ole veel . aga ta on nagu ta, , ta on nagu päris , ta on oma kohvi tal on oma , oma , oma bränd , ta teeb <güls> äh, ühe, ühe Eesti , ühe Eesti kohvi <güls> , kohvibrändiga kofi, teeb . ma, ma tahtsin veel nende aktsiat osta , kui nüüd Ipo oleks õnnestunud no, . miks aga... me ei leia seda , no. Laura Valk kohv , kuidas me ei leia niimoodi lihtsalt ? Instagramis küll . issand jumal , Laura Valk Instagram vä ? või no mingit... siis pigem , pigem, pigem wow. mine siis wow. . Oa wow. kohv Instagram jah , jah , okei okay. . Jesus Christ uh... . ehk siis , et selle jaoks , et Laura Valku saatesse saada , meil on vaja kohvi . meil on vaja . seksi kohvi , mitte lihtsat kohvi , vaid seksi kohvi . aga kui ma nagu kirjutaks talle ja pakuks mingi viis sotti , kas ta siis oleks nõus tulema ? issand jumal , see on natuke . kui krivelaks. sa , kui sa mulle kirjutaks , kuule Allan , kas sa tahad viis sotti saada , et saatesse sa tulla , siis ma olen siuke , muidugi ma tahan . issand jumal , kuidas karu pekist ma leian , leian siit ülesse nagu ju kuradi , what the fuck? on see noh või noh , mis asi see on , see on visuaalne horror . Nad on see küll käest ära läinud . mingi vale asi on seal nagu no, . issand rahva , no, missugune , mis . ega vaatajat nagunii ei näe . no Akov , Akov punkt , otsi ülesse ja palun saada mulle see , no kuidas ma , kuidas ma peaksin leidma mingit oh, , oh Jeesus Kristus . Steni elu on ikka nii raske . see on ikka rats , see on ikka jõhker mm. kohvikeskus. . kohvikeskus , ohakohv.ee . näed , vaata , siin on postitus lausa , sihuke purk . aa oh, , sihuke asi , oota , kohvi , Jeesus , kas te , ühesõnaga on kaks erinevat asja , on oha kohvi , on oha kohvi . kas nagu Laura on siis seksinud selle kohviga enne või ? ei , seal pidid mingid . seened , pidid , spetsiaalsed seened pidid vist sees olema . kas see on ka mingi siukene . avab tšakraid ja . kas see on ka mingi sarnane äh, siukeste tütarlaste influencerite toode , kus on , ei , ei , ei , et kus on mingi vagina pärm ja . aga no nagu, ma ei ole kindel . miks sa peaksid tahtma , et sinu kohvi sees on seened ? kusjuures see ei ole ainukene kohv , kes on seeni katsetanud kohviubadega , et ma olen ühe korra proovinud seda mingi seen, , mingi seenega kohvi ja see oli rõlge relge , okei okay. . S . E . K . K . O . F . I on lõpuks kohal , limiteeritud koguses nagu ikka , pisut üle kahesaja purgi saadaval , kui kohe tellid , siis saad enne jõule kätte . Wink . ma tahaks ka enne jõule kätte saada . <laughs> no, enam <me> ei saa <laughs> . Uh -huh. Laurat või kohvi oh, ko ? siis sa pood oh, , ooni , S . E . K . K . O . O . Instagramis saab mitu linki panna vä , vapšö , ma ei teadnudki . nagu siin on nagu mitu see vist on ka mingi , ma , ma , millegipärast ma arvan , et see on raudselt siuke asi , mida saad siis teha , kui sa omad iPhone'i , sest et mingisugused Instagram on. feature'id on iPhone'i taga kinni . nii uh, , sekskohvi limiteeritud sulgudes mm . -hmm. kas tunned , et energiat on tööpäeva lõpus naudingute jaoks liiga vähe , raske on kehaga kontakti saada ja lõdvestuda ? õnnehormooni ja elevust on igapäevaelust puudu , viimasest armumisest , kirest ja põnevusest on pikka aega möödas . Sex Coffee on siin selleks , et sind aidata . see on koostöös holistiliste terapeutidega välja töötatud kohvisegu , mille iga komponent on oma olemuselt afrodiisiaku sulgudes iha ja potentsi tõstav aine . erinevaid looduslikke iha suurendajaid on uuritud nii holistiliselt kui teaduslikult ja teadlased on leidnud , et . Oh my god , et kohv stimuleerib kehast dopamiini tootmist ja aitab seeläbi kogeda rohkem õnne ja naudinguid kaks tuhat kümme leidsid Texase ülikooli teadlased uuring tugevaid tõendeid , tugevaid tõendeid , mitte niisama tõendeid , aga tugevaid tõendeid , et kofeiin tõstab naiste libiidot mm. . meeste puhul aitab erektsioonihäiretega , sest parandab perevarustust ja tõstab testosterooni . pikendab seksuaalvahekorra kestvust ja vastupidavust nii voodis kui väljaspool . kohv alandab tegelikult ka stressitaset miks just seda kohvi me peaks jooma , siis see kõlab ju , et joo , mis tahad kohvi <tossil> . <tossil> aga see on veel parem <tossil> . see on veel seksi kohvi mm -hmm. . keegi võiks Laurale öelda , et ka väga potentsiaalne turg , kellel asju promoda mängurid , et meil on nagu seksi kohvi ja meil on mänguri kohvi . kas sa ei tea , et nüüd, ma olen suht kindel , et Laura arvab , et mitte ükski mängur ei seksi ja mitte ühelgi mänguril pole raha . seda ka , et seda kohvi osta yeah, okay. . toorkaka on samuti aafrodiisiaku , mida siin kohvis on . maka on siin selles olemas , mis on abiks leebemate meeste erektsioonihäirete puhul . milline on leebem mm -hmm. erektsioonihäire ? ei , leebem ees . leebem ees , jah . leebem ees on see , kellel on erektsioon . Leebem erektsioonihäire lihtsalt <laughs> leeb nagu nüüd mm -hmm. pool lõdva . samuti aitab maka meestes sperma kvaliteeti tõsta . Cool jaa oh , jaa äh, , üleminekuperioodis olevate naiste seas leiti , ma ei tea , mida see tähendab , et järjepidev maka tarbimine vähendab ka depressiooni , ärevuse sümptomeid . üleminekuperiood tähendab menopausi . okei . kas ei ole siis , kas ei ole siis kaasaegset seksja linna vaadanud ? kas ei ole Laura Valgu juures käinud nõustamisel ? massaažis . massaaži ? ma ka ei ole , Massaasi, mm -hmm. aga ma ikka tean tütütütütütütütütütü <sess> . räägime mängudest . ma just , just mõtlesin , et kas meil on täna nagu lahkame . siin on , selles kohvis on meil as- , asfagandat äh, ja selle tarbimine tõstab meestel viljakust ja uuringute kohaselt tõuseb sperma kvaliteet niimoodi et , et neliteist protsenti osalenud , mingis uuringus osalenud mm -hmm. paaridest jäid rasedaks ma tean väga palju seda , et 30... joodikutel on ka väga kõrge see sigimistase , et . kolmsada grammi kohvi maksab kolmkümmend eurtsi . kuidas palun ? kolmkümmend eurtsi , kolmsada grammi et... . ma ostan ühe kilo kohvi ja palju odavamalt . see on ka seda. käsitöö , käsitöökohv . huvitav palju seda alles on <koh> ? oota , kas ma saan kaks vett osta ? nii ? aga ma saan isegi rohkem kui mm. kakssada pakki , aga kakssada pakki pidi ainult olema <laughs> . väga , väga limiitne jutus <laughs> <Skem. laughs> . mingi limiit ei ole üldse peal . kust ma pean teadma mm -hmm. ? oi oh jah , vot siuksed lood äh, . kirjutage meile , jätke , jätke kommentaare . kas olete juba proovinud ? kas , kas te olete juba kohviga seksinud äh, ? podcastjatlevel1.ee , Facebook , Instagram , Twitter , Discord , Youtube , kõik need head kohad mm . -hmm räägime mängudest , Andres , sa oled ka üldse mänginud midagi . ja mina mängisin ka Altiplamb'i ah, . see on väga hea mäng nice. . see , ta on pikalt mu huviorbiidis olnud , sellepärast et ta näeb visuaalselt nii tuus välja . ja mulle meeldib see nihestatus , et ta on nagu nii nunnu , graafiliselt on ta tegelikult suht nunnu mm , -hmm. aga siis äh, lukustad lahti oma järgijate ohverdamise ja kui keegi läheb tülli omavahel , siis sa saad nad ära ohverdada lihtsalt . no mingit sihuke , noh , ta on nagu hästi-hästi musta , musta huumoriga . ehk siis äh, Steam Deck'i peale otsisin haigolekuga mingit mängu omale , sest et ma ei suutnud voodist välja tõusta mm -hmm. äh, . otsustasin seda proovida , vahetult enne Steam'i sooduka lõppu võtsin ta ära mingi, mis, mingi . mingi vist , siis äkki mingi nelikümmend protsenti soodukaga , midagi sihukest oli . ja ta on siis põhimõtteliselt nagu rogu-like elementidega , cult management game mm . ja -hmm. sul on nagu , ma olen , ma olen nagu seda demo versiooni vist proovinud kunagi , et sul on nagu see äh, . nii-öelda koopakurilose osa ja siis sul ja, on juhu. nagu see nii-öelda äh, Animal Crossing mm -hmm. . jah , ehk siis ta ongi see , et sa käid äh, neid äh, nii-öelda surmasid tapmas läbi siis roguelikelementi , kus sa siis korjad ele- nagu neid igasugust stoppi omale kaasa , millega siis oma seda kaldti nii-öelda paremaks teha , korjad sealt uusi jälgijaid , puitu , kulda , kõiki-kõiki-kõiki siukseid asju ja ta on nagu . mulle meeldib selle mängu puhul see vastandlikkus , sest et ta ongi ühtaegu nii nunnu ja samas nagu nii tark ja ma eile õhtul vaatasin just sihukest filmi nagu Leaving Las Vegas , kus siis Nicolas Gates joob ennast surnuks aastast üheksakümmend viis ja see oli natuke nagu sarnane , et teema on nagu nii sünge selles , kuidas üks nagu suhteliselt noor inimene joob ennast surnuks , aga kuidagi ikka nii nunnu ja sihuke nii positiivne ja nii sihuke romantiseeritud ühesõnaga . ja minu meelest see kalto plämbe on ka sihuke nagu romantiseeritud kalto mm . -hmm veits küll jah , niisugune hästi laheda visuaalse stiiliga . ja sellele nüüd peaks tulema mingisugune tasuta lisapakk välja jaanuarikuus , mis mingit lisat , sisu ja asju toob juurde , et äh, selles mõttes on , on huvitav . vaatame kohe järgi uh, , Sins of the flesh oh, nice. ja, . oo , nice , uus , kuusteist jaanuar . jaa see kaldub lämbi , minu meelest on mingi kolm koma kaks miljonit eksemplari müüdud , et tegelikult arvestades siukest niši , nišimängu olemust , siis ta on väga , väga popp ja väga edukas ja väga tuus mm, . see pole üldse paha , pole üldse paha tulemus ta vist metakriitiku keskmine hinna on ka päris kõrge . vaatame kohe järgi uh, . aga nagu selliste mängude puhul minu meelest kõige tuusam ongi see , et ta tegelikult ta ju ei tee mitte midagi uut , vaid ta lihtsalt ta suudab nagu mingisuguseid asju omavahel siduda ja ta see , mis ta teeb , ta teeb väga hästi . tegelikult ka kogu see kaldi manageerimise probleem on nagu üllatavalt minimalistlik mm , -hmm. et , et ta ei lähe nagu millegagi jõhkralt tiipi . Ja, ja lihtsalt see on nagu Tuus . kaheksakümmend kaheksa kõige kõrgema hinne on Xbox'i peal , see on seitse kriitikut , see on muidugi uh, sõltub sellest , palju seal on PC peal on näiteks kaheksakümmend kaks , aga see on üheksakümmend uh, kaks arvustust uh . PS -huh. , PS5 peal on kaheksakümmend kuus , kaheksa . ja siis Switch on seitsekümmend üheksa , kümne sellega . nojah , Tuus , Tuus , Tuus , Tuus . ma ise olen seda Nintendo Switch'i peal mänginud , sest ta oli vahepeal selles Game Trialis uh . -huh siis ma proovisin ta ära ja jõhkralt uus oli . siis , aga ma mõtlesin , et noh , kuna ta ei jooksnud switch'i peal võib-olla nagu nii sujuvalt , et siis , siis mõtlesin , et kunagi Steam Deck'i peale äkki . ma soovitan küll võtta ta , et , sest et Steam Deck minu meelest on ideaalselt loodud siukse asja jaoks mm . -hmm. eks see on natuke nagu , on kohati mingisugused renderdus nii hästi , nii hästi tatused , et äkki esiplaanil olevad asjad on natuke teravamad kui tagaplaanil olevat , et sa lihtsalt näed need tagumised asjad ja mingeid piksleid , asju , aga ta nagu ei hakka häirima ja jookseb väga mõnusalt ja just see . Rogue-like elementide osa Steam Decki peal on väga mõnus mm, . veel midagi ? ainult seda , seda mängisidki . suutsin mängida . suutsid mängida , Allan , sina . mina mängin . Mm -hmm. hetkel uh, uut Ubisofti müüb . hee , tüdüdüdüdüü . millest ma võin ainult nii palju öelda , et selleks on Prince of Persia . oota , aga seal oli mingi , mis ta Selle oli, oli kirikav, ? sellel oli alapealkiri ka . kas see on see Lost Ground mo ? mobiilikas Plus... või ? ei, ei. , see on ta... platvormikas . see oli see , mille osas ma esialgu arvasin , et on mobiilikas , et ta nägi nii head välja , okei jah , ma , ühesõnaga ma ei ütle praegult midagi nii palju , et äh, mängin äh, . embargo kukub üksteist jaanuar ehk siis saate ilmumise kuupäeval . oota , mis kell see oli , fuck . see oli vist õhtul kuskil kuue . siis , siis on poogenud jah , hommikul , nii kaua ikka ei hoia seda saadet kinni . ei , seda , seda ma võin öelda , et ma mängin . ja ei , ma mõtlen ja. nagu lihtsalt , et äh, oleks ta hommikul olnud siis . kas ma pean sinuga sellesse sisevideo tegema või ? ma ei tea sest et ja, avatari seda, seda... osas me pidime tegema ja see oli minu jaoks . piinarikas või <laughs> ? natuke . ei no see , võite kellegi teise veel kutsuda . Allan mõtleb selle peale ühe mehiselongsu ja ütleb mm -hmm. . mõtleb , ah kurat oh, . mul ei ole rohkem . Roh... Te saate kutsuda Nele äh, vaatama , kuidas Allan mm -hmm. mängib ja siis äh, , siis äh, on jälle inimesed rõõmsad natukene rõõmsamad kui inimesed on . kas selle jaoks , et rõõmus olla , sul ongi vaja ainult nele või ? sa pead Veljo käest küsima . <laughs> nelja kassi on kõva mm. . neli kassi on neil juba või ? viimati , kui ma neid külastasin , oli vist kaks ka kassi . oli neli jaa , see oli lihtsalt ülejäänud kaks oli peidus . aa ah, , siis me ei oska neljani lugeda <laughs> . <laughs> samad kassid . üks , kaks ja üks , kaks <laughs> . kokku kaks <laughs> . võib-olla sa lihtsalt nägid kahte erinevat kogu aeg ja sa ei osanud kokku seostada , et need olid erinevad kassid mm . -hmm. mõtlesid kogu aeg , et need on täpselt samad kassid . võis küll olla niimoodi jah ja. . Uh, aga Allan , millest sa tohid rääkida ? tohin rääkida sellest , et uh, olen jätkuvalt resident Evil nelja lainel mm -hmm. ja vaikse , vaikselt, vaikselt uh, triivin lõpupoole . okei , mitte päris veel , aga peaaegu . ühesõnaga , ma jõudsin uh, nüüd uh, vist chapter üheksa või kümme , kus uh, ma kohtusin kahe selle mingi pimeda kuradi tüübiga , kellel on mingid jõhkrad uh, noad või asjad käes uh, käe , käte küljes on mm -hmm. ja see on fuck või frustreeriv , ma nii vihkan selles mängus neid sektsioone , kus sul on mingi ülipisikene tuba ja siis sul lihtsalt mingi hord lendab sinna sisse ja siis sa pead , põhimõtteliselt sinu ainukene nagu . nii-öelda põgenemispiir on siis mingi keset tuba läev laud . et see , selle ümber siis tiirutades sa saad nagu vahepeal . väike tantsuke . jah , armuaega mm. , et see on jah siuke alguses oli see nagu talutav , mida aeg edasi , seda tüütumaks see muutub , sest nagu ei viitsi lihtsalt , tahaks , tahaks nagu mängu mängida . kusjuures ma ei mäleta üldse seda sektsiooni praegu nii väga Et... . see on kas sa mängid normali peal ? ma mängin uh, standard raskusega . ehk siis normali jah , mina mängisin easy peal ah, . Okay. sest ma mängin Resident Evilit easy peal ah, . Okay. muidu ma ei mängiks läbi neid . assistijatega on nii ka vaja Resident Evilit mängida . mulle meeldis aga see on hea . üks meist on veteran ja teine on äh, . kusik <laughs> . kusik , jah . Fine, fine <me> , heakene <laughs> küll <laughs> . aga selles suhtes hea , et see on , leiab aset peale seda , kui sa oled , vaata vahepeal sa mängid ju selle naisega Ashley. . Ashley'ga , jah . Okay, okay. see. Mm. see oli isegi hetkeks oli natukene hirmus mm . -hmm kui sa selle taskulambi või selle laternaga pidid seal kuskil pimedates tubades ringi jooksma . aga jah , et siuksed nagu ülisuured või no mitte ülisuured , aga suured kollid , keda sa pead nagu lihtsalt , ma ei tea , mingitest X kohtadest tulistama , see on nagunii fucking tüütu no, . aa , no siis , nojah . ei , ma tean , seal lõpu , lõpupoole tuleb veel tüütu . <laughs> ja , ja jah, tuleb küll , jah ja. . Uh, aga eks siis näis et originaalis oli täpselt sama asi , et . eks tõenäoliselt originaalis oli, oli see tüütama maa , kui olid tema piiratuse pärast . oi , see sihtimise teema oli originaalis nii , nii iba , et või oh, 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 mm. nagu kui , kui inimestel vähegi võimalik on , siis nagu skipige originaalpõlse no, . disaini mõttes on ta tegelikult nagu huvitavalt lahed, lahendatud , et sul on nagu see nii-öelda õuduse ja nagu see pinge moment tuleb sellest , et sa oled sunnitud võtma riske , sest nagu saad sihtida ainult siis , kui sa paigal seisad mm . -hmm. et see , see on nagu teoorias on lahe , aga noh , see , see selle, , sellel... sa pead olema ma, nagu sihuke ja... eriline inimene , et ma seda nautida <laughs> . tegelikult vahepeal Reijoga rääkisin ka ja siis . reaalselt ma oleks nõus see Resident Evil nelja proovima viie versiooni , sest ma olen nii palju head kuulnud mm. sellest motion control'is siis... . see peaks olema väga sihuke <laughs> . <laughs> yeah, et... Swift et see , see nagu veel tunduks okei okay, , aga mingit PC versiooni ei tahaks küll elu sees uuesti kogeda mm. . aga selle jaoks meil ongi ju uus versioon . mis PS2 versiooni . jah , no PS2 versioon on õige PC peal . jah , eks , ja , ja õige , õige on see lihtsalt see... , ehitad halva asja peale lihtsalt üles . jah , kuigi nad tegid selle Remaster'i ka , aga ega see Remaster'i ka väga palju vist parem ei ole , et mm. algmaterjal on ikka sama mm, . eks nojah eh, , kui , kas sulle meeldib või mitte . peaks eh, nüüd lõpuks võtma , mis ta oli kuradi , Separate , Separate ways , ette jah , selle lisapakki Resin Team neljale . selle ma tahan kindlasti läbi mängida mm . -hmm. sest ei, ei tahaks päris tuus mängida seda mm -hmm. . see peaks eriti pikk olema , mingi paar tundi lihtsalt mm -hmm. . sihuke eh, kiire , kiire sutsakas . just mis ei ole kiire sutsakas , on Yakuza Like a Dragon . ma nüüd üritan , üritan selle , annan endast parima , et . kahekümne kuuendaks jaanuariks see läbi teha . muidu oleks jumala muretu , aga ma nüüd nagu homsest kuni järgmise reedeni olen nagu välismaal mis tähendab , et selle perioodi jooksul ma ei saa seda mängida . ei , aga sa saad ju kasutada võimalust ja seda imepärast äh, XCloudi kasutada telefonis mm . -hmm. see on tõesti asi , mida ma , mida , mida ma viitsiks . ei , aga sa tõmbad ju äppi ja kui sa välismaal oled , siis saad ju seda kasutada . ei , ma lihtsalt , see tähendab , et ma mängin telefoni peal seda . oota , pult kaasas <laughs> . kas sa , kas sa oleks tahtnud , et ma tooks sulle ka puldi täna kaasa ? ei , ei , ei , ei , pult on mul piisavalt mm . -hmm see ei tundu eriti äh, . see on käigupõhine käigu mäng . no jaa nagu... , aga , aga nagu väljaspool võitlust sa ikkagi äh, käid mööda linna ja see , et . ma olen seda ise mänginud telefonis , aga okay. see on väga talutav , eriti kui sul nagu ei ole varianti . jaa , jaa , sest kui mul varianti ei ole , siis võib ju tõesti . no , et tegelikult ma olen kümnendas tšapteris praegu , seal on, on nagu viisteist tšaprit ja need peaks olema enam-vähem sellised kolmetunnised kõik , et no teoreetiliselt on mul võimalik see läbi teha , Enno . sa pead arvestama , et ta vist grind imiseks läks kolmeteistkümnendas , et see , see võtab kauem aega . no tuus , sellepärast , et mul juba tundus , et tuli mingi kaheksandas ja üheksandas tulid nagu mingid sihuksed pisikesed jõnksakud sisse no, , et . see oli , see oli väga pisike . ei no, noh , et kui sa lähed nagu sirgjooneliselt mm -hmm. mingitesse võitlustesse ja siis avastad , et oo , see tüüp on , see boss on siin nii-öelda mingi neli-viis levelit kõrgem , siis sul läheb mingi mingi viisteist-kakskümmend minutit lihtsalt nühid seda ühte kuradi tüüpi ja siis saad lõpuks ikka suhkamisse ja siis mõtled , okei okay, , fine . eks ma siis lähen natukene jauran siin linna peal ringi ja siis nagu kaks levelit ülespoole ennast mm -hmm. kerid ja siis on pluss ühtlasi , hästi huvitav asi , mida mäng sulle ei ütle , on see , et . Nendes chapter ites , mis ma just mainisin , kaheksas-üheksas on su party kolme liikme suurune , sellepärast et üks tüüp tähendab nii-öelda siit , on ju . aga tegelikult su party võib ka olla nelja liikme suurune . Kuidas? kui sa leiad äh, ühe tšiki mingist äh, kõrvalasjast , mingi management sim on seal äh, , aitad tema kuradi maa firmat üles push ida . aa , see , jaa , ma tegin seda , sain tema kampa endale mm . -hmm, no vot , ma mingi guugeldasin lihtsalt äh, mingit taktikat , sellepärast et mul oli mingi kopp oli ees , sellepärast et äh, sattusin seal chapter üheks ja siis ta on see kuradi maa mingi , mingi kuradi kraana vastuvõitud mm . -hmm. nühkisin seal tükk aega , siis mõtlesin , fuck , ma ei viitsi nagu ma vaatan kiirelt , kas ma teen nagu midagi valesti , kas mul on mingid valed taktikad , mingid värgid on ja siis vaatasin , miks siin neli inimest on pildi peal <laughs> , kus see neljas tuleb ? ma siis vaatasin , aa , okei okay, , ta on siin credit management tiimis ma ma se . Seda. sellele vaatamata nelja inimesega oli see kraan aga äärmiselt tüütu . aa ei no ma , siis ma ju olin juba natukene jälle taaskord mingi paar levelit tõusnud ka , kuni ma jõudsin , sest ma tegin nagu hästi palju kõrval asju vahepeal . aa okei okay. äh, . ma rääkisin Lauriga ka , Lauri , siis tal ei tekkinud vist kordagi nagu seda , seda grind'i momenti , sest ta oli konstantselt teinud kõike nagu kõrval asju ka mm . ja -hmm. siis kõik see areng oli olnud selline stop-and pilne ülespidises suunas , aga jah , ja siis vaatasin , et oo oh, , et on üks , üks tütarlastest on mõistlik panna veel healer'iks . see aitab mm. ka hästi , hästi palju kaasa , et no kui ma oleks nagu enne seda teinud , siis oleks mul juba . kolme asemel olnud kaks fighter'it , siis üks lihtsalt mingi heal ib seal kogu aeg reddi taustal . sa oleks veel eriti jabur olnud . sa peaks rohkem Jaapani rolliga . võib-olla tõesti jaa , kuigi nagu äh, eeldaks ju , et nad natukenegi nagu natukenegi nagu aitavad kaasa või nagu ütlevad , et kuule , et kuule , kuule , mees , et äkki , äkki nagu hoiad tagasi , sest seal on üks , üks moment on see , kus sa lähed sinna kuradi , ma . metrooga või rongiga kuskile teise , nii-öelda teise levelisse mm -hmm. , ehk siis , mis ei ole nagu selle kaardi peal ja siis ta ütleb , et kui sa siia lähed , siis su level peaks olema see ja ülesse mm . -hmm ja see on ainus koht , kus nad ütlevad seda , mujal nagu kui sa käid seal linnas . see ringi... ühe korra vist vajab veel . no võib-olla on ju , aga kui sa , kui sa seal rinna , linna peal , rinna peal äh, , linna peal ringi käid äh, . ja siis näiteks ma ei tea , võtad selle part time hero mingi kõrvalmissiooni , et oo siin mingid tüübid ahistavad teda ja , ja mm -hmm. lähme appi . ja siis mingi lampi avastad , et seal on mingi seitse levelit kõrgem tüüp ja siis sa lihtsalt , aa ja siis ma ei saa välja ka sellest fight'ist mm -hmm. minna , ehk siis sa pead konstantselt enne iga fight'i salvestama , kui sa tahad niimoodi hõlpsalt äh, äh, nagu nope ida mm , -hmm. back out . aga ei , ei , sellised asjad on tüütud . muidu on tore mäng . täna näiteks alustasin kümnendat chapter'it , vaatasin mingi pool tundi , vaatasin lihtsalt kats siin . see on väga hea mm. . mõnus . Ta, ma ütlen , et tegelikult äh, jättes see grind'i osa kõrvale , siis on te tegemist väga fantastilise . mulle meeldib Itšimoni tegelaskuju äh, , ta on hästi lahe äh, . Kirju on cool äh, , Itšimon on äh, siuke mitmekülgsem ja ta on nagu siuke . ma pigem nagu ootan , ootan nüüd seda , et kuidas see nagu kahe tüübi nagu kombo hakkab olema , et see noh nagu mingis mõttes on nad sarnased , aga mingis mõttes jääb nagu täiesti öö päev mm. . et kahekümne äh, kuues kuupäev saab põnev olema . jah , oota , vaatame kohe , Yakuza Infinite Wealth . ja siin oli Length , Length , Beating the oh, , ma ei taha , kuradi . kakssada nelikümmend tunni , kui sa terve seeria läbi mängid enne Infinite Wealth'i vä ? Ja samas ma mõtlen seda , et kui, kui sa nüüd plaanid see aasta selle uue osa ka ette võtta , et, et . aasta palj... lõpuni List... ? palju see ei lähe või ? ei , kuule inimesed mängivad , ma ei tea , mingi kaks tuhat tundi dotat ja mitte midagi muud mm. . miks see . kaks tuhat on isegi vähe . jah , no ja see on isegi see vähe , eks ole . mingi aastas lükkavad tuhat tundi alla , sest nad ei mängi midagi muud . mõtle , kui lihtne elu sul on , kui sa ainult ühte mängu mängid aga mõtle , kui äh, mõttetu su elu on . ei pruugi mm. . kui su , see mäng ikka väga meeldib . no ja siis tuleb mingisugused äh, tüübid , kes ütlevad , aa , see ei ole videomäng , oi sa mängid ainult mm. ühte mängu või . aga samas siis hakka mõtlema et, äh, e , et seda elust , et põhimõtteliselt ühte sama tööd ka . ja ma tean inimesi kes , kes abiellusidki oma esimese Karvusel. kaasaga mm -hmm. ja siis on elu lõpuni koos ja pole mm. petnud kordagi ja siis .

selles mõttes , et ma arvan . sa oled ju optimist lihtsalt . ma , ma millegipärast arvan , et kõik need , kes ütlevad , et nad mängivad ainult dotat mm . -hmm. Nad tegelikult valetavad , nad on midagi ikka korraga . kusjuures fun, uh, fun fact , fun fact , üks päev nägin uh, Ropsi story test , ta , ta pani sinna pildi uh, kuradi , ma fucking noh . klassikalises Transcape'is . jaa , Runecape'is teha mm -hmm. . mõtlesin nagu , damn , ta mängib teisi mänge ka <laughs> . ja siis ma mõtlesin selle jaoks , nagu selle peale , et aga ta on ju natuke liiga noor selle mängu jaoks milline see klassikaline Runescape nüüd on , see , mis juba oli kolmemõõtmeline a... ? see kole . no see , mis , no põhimõtteliselt ongi minu , minu meelest nagu transki klassik nimetatud praegu mm. . nii äh, , igatahes Like a Dragon Infinite Wealth äh, , viiskümmend kuni seitsekümmend tundi põhilugu , sada pluss , kui seda kõrvalasju ka teha . ma vist see aasta persona viita siis ette ei võta . issand jumal , see on ju ka täitsa versus . see on , baasmäng ei... on sada tundi mm. . Uh, like a dragon , oota , vaatame , kus meil on uh, . Jakusa Like a Dragon ehk siis Jakusa seitse ja nelikümmend kuus tundi on põhilugu , ma olen mingi kolmkümmend kaks tundi mänginud seda või ? tööjõu , ühesõnaga , ja Jakusa Like a Dragon , see on siis uh, teine mäng , sa ükskord panid uh, selle Kaideni video selle asemel <laughs> . Potato , potato . Sorry . pane lihtsalt Jakuse seitse treiler , siis vast lõiud üles . Sorry . ei ole hullu äh, . Need olid mängud äh, sel nädalal , järgmisel nädalal äh, räägitakse siin midagi muud , sest mind ei ole järgmisel nädalal . Äh, vaatame üldse , kes on . vaatame , aga , aga igatahes on äh, . mina lähen mängin äh, ülejärgmisel nädalal saan järjekordselt rääkida sellest , kuidas ma mängisin Ace Attorneyt edasi <laughs> , see on mu klassikaline reisimäng lihtsalt . tahad , ma annan sulle professor Leightoni kaasa seekord oh, ? aa , ei taha , ei taha , mul on vaja nüüd , mul on . oota , millises , kurat , kas mul on ikka Dual Destiny's pooleli vist või ? vist on ja, . jaa , jaa , jaa Dual Destiny's on pooleli . ja siis on see Spirit , Justice või ? mõtle , mõtle , kui hea on see , et sa nagu tead , et vähemalt Spirit korra aastas sa yeah. mängid ühte kindlat mängu , sellepärast yeah. et see on su reisimäng mm . -hmm. see on tegelikult sihuke , sihuke . see on sihikindlus . sihuke comforting thought mm . -hmm. Mm -hmm. et kui kõik muud asjad siis maailmas on lahtised ja ebakindlad , siis see , et Sten reisil olles mängib ühte mängu mm , -hmm. yeah, yeah. see on see , mille peale kogu ühiskond toetub <laughs> <See> on... <laughs> . surmamaksud ja puhkusele Ace Attorney <laughs> . <laughs> <laughs> jaa , kindel on ka see , et me oleme hästi tänulikud inimestele , kes lähevad meie Youtube'i kanalile Youtube.com level1ee ja vajutavad seal sellist toredat nupukest nagu join . sest kui te seda vajutate , siis saate toetada meid , meie tegemisi ligipääsu boonus podcast'ile , mille me teeme siis , kui me tagasi tulen . siis alustame päriselt asjadega ja kasutada meie lõhustage motsi siis striimide ajal ja , ja videote ajal kommentaarides . iga , ja igatahes äh, need toredad inimesed , kes seda võimalust on juba kasutanud ja nuppule vajutanud on , jutlustaja X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örõ , Hanna , Donissium , Reio , Medved42 , jumal69lamau , Heiki . Karu onu , Rein , Liina , Stretadin , Snapster , Rally null null seitse , Hellhound ja Andres oli vist . siin tal on see Antx . Antks. kas peaks uuest aastast käibemaksu võrra tõstma või ? kusjuures , rääkides sellest , siis ma võtsin endale just hiljuti ühe selle parooli , mis iganes , majandamise tarkvara <laughs> . <laughs> ja siis , kuna tegemist on ju USA ettevõttega , siis valisid regiooni ja siis tuli kohe sinna sildike juurde , Eestis kehtib käibemaks kakskümmend kaks protsenti . ja kohe-kohe laetati mulle paar dollarit otsa . mina käisin täna sellel aastal esimest korda lõunat söömas väljas , noh selles mõttes , et kus need kontorid need lähedal kohad on ja minu lemmiktoidu kohas , kui mul põhiline , nagu muidu oli seal viis euri lõuna , siis täna maksin seitse viiskümmend . tee , reits . see on valus , see on . ja siis valus. sa mõtled , et see on see klassikaline , et mm, käibemaks tõusis kaks protsenti . ja siis ütled , sorry , ma ei saa midagi teha , minu käed on seotud mm . -hmm. ei noh , tegelikult see on lahe koht , ma võin neile selle seitse eurot sinna viia ka , aga kui toit on jätkuvalt hea , siis ei ole kahju , aga kui toidukvaliteet nagu langeb , kogus langeb , aga hind tõuseb , siis on natukene nutune mm. . et enamus on öelda , et toit oli hea ja kogus oli hea mm. e käisin enne seda sinna lõuna kohta minnakust veel ühest teisest kohast läbi , kus oli tõstetud lõunapakkumine üheksa euro peale ja sealt ma tulin küll selge ees välja , sest et selle eest me ei olnud nõus üheksa euroga maksma . üheksa euri . kuule , aga siis võiks ju tegelikult olla see ka , et palgad tõusevad ka käibemaksu võrra . võiks küll , jah . teoreetiliselt , eks ole . Mm -hmm. teate , mille eest ei pea maksma või ? lävel ühe aastamäng kaks tuhat kakskümmend kolm video eest mis on nüüd Youtube'is saadaval teoreetiliselt . ei pea maksma või ? ei pea . ei pea . kui raha , siis ma ei saa panna meembershaudi . palju neid oli , kuradi üle kümne veits vaatamist . noh , aga nad saavad mitu korda vaadata . jaa , tõsi jah . eks mu see . kuule , sul see level ühe meembers on või ? ma tulen sinu juurde toetama . see oleks lahe . ma ei raatsi see kolm eurot välja käia . ja see on isegi vähem vist või ? kaks üheksakümmend üheksa . ja , ja . Uh, igatahes ja Youtube.com kaldkriips level üks see , seal on aastalõpusaade olemas , võib-olla paneb aastamäng kaks tuhat kakskümmend kolm on kindlasti pealkirjas , ma ei tea , kas aastalõpusaade on paslik panna , kui on jaanuar . ma arvan , et selle saate nimi tuleb natuke teine . Hmm, võib-olla jah . Level üks punkt E , sealt võite leida erinevaid artikleid , eelmisest aastast on jätkuvalt olemas meie lemmikmängud . asi , mida ma vist ainult ühes kohas promosin , oli avatari arvustus , mille Robert tegi , peaks selle uuesti kuskile panema . sellest peaks ju video ka . sellest peaks kama. video ka tulema mingil hetkel ja Leho paiskab ka lähiajal erinevaid artikleid asjadest , mida ta mängis ja siis üks vastasseis tuleb ka sinna . kas praegu on juba liiga hilja oma eelmise aasta kokkuvõte . ei , absoluutselt mitte okay. . aasta lõpu saade on ju veel alles värskelt väljas . jaanuari lõpuni on sul aega veel mm. veidi , nii et . aasta lõpu saate ka . tegelikult sa võid nagu , Kredi , head uut aastat ka soovida millal tahes . see , et ja. sa ütled mingi kuuendal jaanuaril on viimane päev , see on nagu , ma ei tea . me ei allu . kes allu... , kes, kes , kes seda otsustas ? me ei allu kaja reeglitele <laughs> . <Kaja. laughs> kredi , kaja <laughs> . siin , siin ruumis mm. on Kredi ja. kaja mm -hmm. uh -hmm. . kus nurgas on kaja meil ? ja videomängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , taaskord ei mitte midagi erilist ega mitte midagi märkimisväärset . üks , üks mäng Jaapanis ilmus vist , mis ma pean tähele , oli kahe saate vahel jäi see ka . lahendage enda backlog'i , kui on võimalik mm -hmm. . veel on varsti . veel on võimalik , jaanuarikuu on see kuu ja siis , kui tuleb Infinite Valk , siis on peks , siis enam ei ole mingit lahendamist . Uh, pekkis on ka see uudised uh, . Nvidia kuulutas jälle uued nelikümmend seeria kaartid välja . mis nad nüüd on siis ? nelikümmend viiskümmend või ? ei , ei , ei , ei mingi RTX nelikümmend super series . aga neil on ju varasematel ka olnud . palju neid on kokku palju on si , palju neid ? sul tuleb sul see on, di seeria , sul super on super seeria . neli tuhat kaheksakümmend super , neli tuhat seitsekümmend di -i -i super , what ? ja nelituhat seitsekümmend super , miks sul veel di super on ? jaa , di super on ka veel . What ma... the fuck , palju neid on ? aga Nvidia kulutas need eile välja ja, ja. Nvidia aktsia eile tegi mulle väga hea päevapalga , nii et ähm, . kas sa müüsid maha kohe enda aktsia ? ei müünud maha , ma lihtsalt arvutan selle järgi , palju ma süüa sellel päeval tohin mm , et -hmm. palju mm -hmm. Nvidia mulle kosumit teeninud on . palju üks aktsia maksab Nvidia'l ? E, ei , ei , ei vist eile äkki oli mingi viissada kakskümmend euri juba mm. . aga see ei olnud , see tutsi, ei olnud tutsi. piisavalt suur äh, palgapäev , et sa oleks saanud sinna üheksa eurtsisesse toidukohta minna . ei mm. , ei olnud mm . -hmm. aga ma vaatan kiiresti , mis ta praegu teeb <laughs> . <laughs> ah. see on , hakkab meenutama veits juba , oota , Street Fighter kahe erinevat versioonid mis ja, olid olid , mis , palju neid oli ? mingi huvitavaid super, äh, super ja . Different versions . turbo , super ja . turbo , hyper , nii oota viissada kakskümmend viis maksab praegu . Turbo Hyper Fighting , jesus , ultra Street Fighter kaks uh, . siin on every street fighter , rainbow edition , pirate games , okei okay. . ei , ma ei taha . Go , go no, , go away , super street fighter kaks turbo revival , jopp , Antonio . Street fighter kaks , the world warrior oli olemas uh, , street fighter kaks championship edition , super street fighter kaks , the new challengers , street fighter kaks turbo hyper fighting uh, . ultra street fighter kaks , the final challengers , super street fighter kaks turbo HD remix uh, , hyper street fighter kaks , the anniversary edition , super street fighter kaks turbo um, ja see oligi kõik , okei , ja Street Fighter kaks lihtsalt niisama , oh jesus christ , see on Nvidia põhimõtteliselt nende kaartidega mm . -hmm. Uh, nii . neli tuhat seitsekümmend super on kuussada daala . Ti super . ma arvan , et Eestis on kaheksasada euris . jesus christ Kindest, uh, super, . neli tuhat kaheksakümmend super tonn . kakskümmend kaks protsenti käibemaksu uh. . ah oh, jumal au , ta veel mm . -hmm. mis asi , mis asi see tonn oli ? neli tuhat kaheksakümmend super . okei okay. kas see neli tuhat kaheksakümmend super , siis on põhimõtteliselt sama hea kui neli tuhat või see jah , neli tuhat kaheksakümmend ti või ? ma ei või... tea , kummat pidi see on , kas super või ti peaks siis parem olema ? jumal , et kui Aga sul on, on nagu , kui sul on ti super , siis vat . see on nagu . <laughs> see on näiteks ka nagu nelja tuhande seitsmekümne , nelja tuhande kaheksakümne vahe ei ole mm. nii suur , et sinna saaks veel nagu mingid trepiastmed vahele ehitama hakata , et see ah, nagu mõttekas oleks . tead , see on täpselt seesama , et ma ühe korra vaatasin , et oo neli tuhat kuuskümmend , siis hakkad uurima , ahaa , sul on neli tuhat kuuskümmend , võib ka olla kuueteist giga see selle mm -hmm. VRAMiga , siis on see , et okei okay. , et põhimõtteliselt äh, sa võid selle nelja tuhande kuuekümne endale osta , aga siis on ka veel siuke bingoloto , et äh, noh , kuna osad vaata müüjad ju ei pane teinekord ju toota sinna sellesse ka , et kas ta on kuusteist või kaheksateist . ikka, peaks, on... panema. ikka no. peaks panema , ikka peaks panema . siis ma , minu meelest vist äkki oligi , et esimene , millega ma jah niimoodi kokku puutusin , oli üheksasada kuuskümmend , millel oli kahegigane ja neljagigane versioon võimalik , ma mäletan , et esimene , mis oli kahe erineva VRM-iga , oli see tuhat kuuskümmend . üheksa kuuekümnel oli, oli kahekümnelistel okay. , jah . aga see on nii loll mm . -hmm. sul on ja. nagu ühe seeriakaart nagu see üks number , miks sul peab veel nagu sellest omakorda kaks eri versiooni olema , teise üks <laughs> . nagu sul on veel seal neid numbreid , millest kaarte teha . aga siis sa lihtsalt peadki olema intelligente klient ära osta lihtsalt . no see sama teema on ju monitoridega , et kui palju seal on neid erinevaid andmeid , mida sa pead mm -hmm. jälgima selle jaoks , et nagu mingisugune võrdlus teha erinevate mudelite vahel . siis ka on seesama näiteks see, see Samsungi monitor , mida mina tehti , on hästi hea näide sellest , et ta paberi peal sul on kakssada nelikümmend hertsi onju , aga tegelikult Nvidia mitte üksi graafikakaart ei toeta seda kakssada nelikümmend hertsi onju , et mida sa siis teed mm ? -hmm see , see meenutab seda , et kui mul , kui ma ostsin viimati endale monitori , siis oli samamoodi oli see noh , seeria , kõik see oli sama mm , -hmm. lihtsalt see lõpus , kas oli L või oli B , siis sellest sõltus , kas on sada nelikümmend neli hertsi või on sada kuuskümmend viis hertsi . jah , jah yeah, , jah yeah. . ma ei osanud seda vaadata ja siis oli see , et aa ah, , okei okay, , ma ostsin selle saja neljakümne nelja hertsi selle no õnneks saja neljakümne neljal ja saja kuuekümnel ei no, ole jah. nii palju vahet aga siin mees ka li . lihtsalt see Hiina vahe põhimõtteliselt , ei olnudki praktiliselt Hiina vahet , mingi paar euri mm -hmm. . lihtsalt mm -hmm. lootsid , et äkki saad selle , aga ei vot siis , ühesõnaga siin on vaja varsti seda kuradi kor , ma . User guide'i . User guide'i ja seda korralikku tabelit , vaata mm -hmm. nagu nüüd on mängude nende kuradi erinevate delaks ja preorder'i , mis iganes yeah. versioonidega mingi seitseteist erinevat kuradi , ma Exceli tabelit on sul vaja läbi lugeda , et teada saada , millist sa ostad . kaartidega on nüüd sama se . see , selles suhtes AMD-l on nagu hetkel veel on nagu lihtsam , et äh, neil on nagu iga aasta vist tuleb uus äh, nagu number see , mis ees on , aga see seeria kui selline jääb suht samaks , et ongi . ma ei ole AMD kaartide süsteemist üldse , üldse aru saanud , sest ma olen selja pööranud tiim kunasele mm -hmm. . nojah , ega kui , kui nagu vaadata neid performance'i tabeleid , siis AMD kaart on sama kallis , aga saad tunduvalt vähem . nojah , lihtsalt ma olen kuuda kooride fänn ja neid AMD-l ei ole , nii et ma ei tea , mis need on , aga . Adobe kasutab enda asjade puhul natuke mm, . siis on vaja äh, . liigume edasi , räägime natuke Xbox'ist äh, . siin vahepeal hakkas levima jutt , et äh, Microsoft toob enda ühe äh, populaarsema eksklusiivmängu teistele platvormidele äh, . algselt äh, paljud arvasid , et no arvasid , et Hi-Fi Rush võiks olla , mis tuleb nüüd Switch'ile ja Playstationile ka aga nüüd Jeff Graps Giant Bomb'ist ütles , et see on Sea of Thieves . et see on üks esimestest mängudest , mis võib jõuda väljaspoole Xbox'i . konsoolide mõistes , sest ta on PC peal olemas juba mm -hmm. . kusjuures minu juurde tuleb üllata üllatusena , et seda mängu ei ole Playstore'i peal mm . -hmm tegelikult , ega ta nagu väga rumal mõte ei olegi , see on eelkõige ikkagi ju multiplayer ja kui sa saad võimaluse kasvatada enda kasutajabaasi , siis miks mitte seda , sellest võimalusest kinni haarata . mulle meeldis see tweet , mis meie Discordis läbi käis , kuidas mingi tüüp saatis kõik puu taha . ja , ja , ja , Phil Spencer , sa oled reetnud mu usaldust <laughs> . <laughs> ja siis oli mingi teine tüüp ja sa ka käi persse <laughs> . <laughs> japp , Anton , mulle meeldis . miks nad päriselt saatsid üksteist , sellepärast et eksklusiivmäng ? jaa yeah, , see on konsoolisõjad , sõdade Lahutamata cornerstone , et sul on vaja eksklusiive haipida ja , ja kui , kui need enam ei ole eksklusiivid , siis sa oled nagu . välja arvatud siis , kui Microsoft ostab Activisioni , siis äkitselt on call of duty on first party mäng <laughs> . <laughs> First party stuudio , siis sa oled nagu väga uhke , et toh, vaadake , vaadake kui hästi seal läheb . aga siis läheb hästi , et on muudel platvormidel . teeks siis häid mänge mm . -hmm. aastal kaks tuhat kakskümmend oli vist viimane hetk , kui sai natuke informatsiooni Sea of Thieves'i kohta ja siis oli viisteist miljonit mängijat sellele , näiteks . päris rikkus . ei , vabandust , kaks tuhat kakskümmend kaks , hoopis võib-olla kolmkümmend miljonit juba . Dani on ? ma korra olen seda proovinud läbi Gamepassi , aga see on minu meelest täpselt selline mäng , et kui sa algusest peale seda ei ole mänginud , siis nagu praegu sinna sisse hüpata , see on nagu üle pea täiesti igas mõttes mm. . mingis mõttes jah , kuigi see core gameplay on ikkagi suht samaks jah no, . aga ja kuidas sa nagu alustad sellega , ehk siis oligi see , et me läksime sinna elu kaasa , mitte kumbki ei osanud mitte midagi teha . aa ah, jaa ja... , onboarding on probleemne vist jah . ja teha. siis sama on ka No Man's Skyga minu meelest mm. et kui sa praegu sinna lähed täiesti tühja no. koha pealt , siis . alustad nullist ja siis ta ikka natuke õpetab ei või ? mind ei õpetanud Aa. või vähemalt ta nagu no. õpetab , aga õpetab kuidagi , et sa juba tegelikult nagu oleksid mänginud seda . kuidas saab olla , et sa aasta kaks tuhat kakskümmend neli pole No Man's Skyd ikka Fucking veel mänginud ? Fucking looser ! You ! kas , kas , kas sa , sa ei ole tuhat tundi totat mänginud , mis su vabandus on <laughs> ? rõve vend . ta mängib kõik , kõik teisi videomänge mm . -hmm veel Xboxist , jaanuar , kaheksateistkümnes jaanuar täpsemalt on kuupäev , kui toimub developer direct , kus on siis . Xbox ja Betesta erinevad stuudiod , Betesta on siis vajalik eraldi välja tuua , kui noh , kõik lihtsalt Xbox'i stuudios . ja siis väidetavalt siis selle ülekande käigus räägitakse natukene sellest machine games'i Indiana Jones'ist . Senua's saaga Hellblade kahest , Jeesus Kristus , nad räägivad sellest , kui olid aastast kaks tuhat kaheksateist . Obsidiani Aboved peaks tulema sel aastal vist ja siis mingeid muid asju veel tõenäoliselt . Aura History Untold selline mäng , Oxide Gamesilt . mingi strateegia äkki või ? ma no, ei tea , noh , võib-olla . igatahes aa jaa , muidugi , muidugi , muidugi , Elderscrolls Online , ei , aga see Indiana Jones'i asi võiks tegelikult mm -hmm. päris suus olla . ma ise see tahaks see... näha seda WOD-i teemat . no mis ta on siis kuradi Obsidi ja nii Skyrim lihtsalt , ma ei usu , et see on midagi väga revolutsioonilist . Obsidian tegi New Vegas . ei jah. no , nad teevad häid asju , ma lihtsalt ütlen , et see , et see on nagu mingi siuke . aa ei , ta on mindblowing ta kindlasti . jaa , vot selles , selles kontekstis mm -hmm. just jah . lihtsalt ma loodan , et ta on hea mäng . Mm -hmm. mitte nagu eelmisel aastal ilmunud . jaa äh, . ja siia lõppu äh, artikkel , kust sünnib tõenäoliselt tänase episoodi pealkiri äh, , Xbox'ile ei meeldi seks äh, . kui sa , kui sul on äh, , kui sa upload'id äh, mängust klippe , kus on seksitseen , siis Xbox ütleb , et ah-ah , palduris kõik kolmapool täpsemalt mm -hmm. siis . mis ta siis ütleb selle kohta ? Uh, to provide clarity on uh, Baldur's Creed 3 mature content informers action , enforcement action , Xbox account suspension are not automatic , each clip is reviewed by a moderator . oo oh, moderaator vaatab , kui uh, hot and steam'i see kuradi seksklipp on seal . If found in violation uh, of our safety and content policy , actioned accordingly . Safety <laughs> . Mm -hmm. kas nad ikka rakendasid sealt turvaseks ja <laughs> ? kui on ikka , ikka vändad lendavad , siis on , siis Phil isiklikult tuleb , ütleb , et kuulge , see ei ole lahe . tüüpe saavad uuesti kõik persse mm . -hmm. kas Paldursgate kolmes saab äh, nagu selliseid seksi stseene näha , kus vändad lendavad või äh? ? ma ei tea , ma ei ole nii kaugele jõudnud okay. . ei ole Paldursgate kolmes kedagi nussinud , kui see on su küsimus mm . oota -hmm. , aga Vitsel kolmes minu meelest suhteliselt kiiresti sa ei hakata ju vahekorda astuma kas Witcheri , kas Geraltil üldse oli riist vä ? seal oli lihtsalt siuke ken . minu meelest oli ju kas mingi podcast'i pealkiri või mingi artikli pealkiri , et . et Geraltil pole riista . või mingi teema oli kuskil , ma mäletan , meil käis see kunagi ammu läbi . see oli täitsa võimalik . aga oleme fucking degenerates . proovinud , aga ma olen kaotanud ennast väga sügavale Witcher kolme igasuguse , igasugustesse seks- modifikatsioonidesse . Uh, siin uh, , nii , siin ei ole igatahes , ei siin see ka ei ole , see ka ei ole uh . -huh. või oli see äkki Ragnar , kes ütles podcast'is et uh -huh. Iastas, , et Geraltil ei ole riista igastas . Geraltil pole riista , kurat . see oleks päris hea pea , podcast'i pealkiri , see , see on ka potentsiaalne , mille me tänase saatesse paneme . Geraltil pole riista <laughs> <laughs> . oi , plee uh, . jaa . ühesõnaga ka kasutajad said bänni vist isegi vä ? nii et . mille eest ? sest . selle videoklipi . seks , seks on not cool . oota , sa müüd enda poes sellist mängu mm , -hmm. sul on see sharing'u võimalus , kus . see ei, ei tähenda , et sa peaksid kasutama seda . Võid... see ongi ju selle fucking asja mõte , et sa share'id sõpradega enda neid videoklippe ju seal Xbox'is . siis sa teed seda privaatsel teel , mitte avalikult . sa kutud sõbrad külla ja siis näitad . jah , see , et sul on nagu äh, vabadus teha asju , see ei tähenda , et see , nende asjade tegemine nendele ei järgne karistust . sa võid praegu ka palju vändaga minna Raekoja platsi , aga vaata , kui tuleb politseinik , siis äh, , siis on ikkagi ju äh, tagajärg taga või ees . või ees , oleneb mis pidi politseinikud ennast positsioneerivad . kuidas pidi sind maha väära- . See... kas saab sind kõhuli panna või ei saa ? ei lähe noh , ei lähe kõhuli . kruutnud no, . puusad okay. üleval . suru maha . külm on . oi oh jah , siuksed lood . praegult on sula . Uh, sellised uudised olid uh, , siia lõppu vaatasin Netflixist , see oli vist eelmise aasta alla jäi veel uh, . vaatasin Rebel Moon'i ära , see on see Zack Snyderi Star Wars põhimõtteliselt , sest seal on mingi kuradi , ma , Lightsaber'i laadne mõõk mingil hetkel . et , pask . igav oli , absoluutselt kõik , kõik klišeed , mis Snyder teab , lihtsalt oli filmi lükatud ja . mina hakkasin vaatama sihukest asja nagu fringe . Mm -hmm. kus , mille peaosa mängib äh, tõlasti vast siis seriaali Des . oli ta mm -hmm. või ? ei tea , võib-olla , vaatame , Fringe . Fringe , Fringe , Fringe ähm, . tundub jah ? Tuus on . pababababababababababababam jumala eest , et sa olid juba . Anna Torv on jah mm -hmm. mm. ? Anna Torv . Tuus . Uh, IGN ütles , we played multiple hours of suicide, uh, suicide squad kill the justice league and we did not like it . kui IGN juba seda ütleb , siis peab mängima päris halb . siis on pekkis . kas see on, on muutunud IGN-is vahepeal või ? aa näe , Alan Wake on Dead by Daylightis . Cool . Hot , hot news okay. mm. . Siuksed uh, , siuksed lood uh, . selline oli tänane saade . Teiega kohtutakse järgmisel nädalal , mitte mina <laughs> . aga keegi kindlasti on siin , nii et tsau . tsau .